Este programa llega a ustedes gracias a Harumi Beauty Center. Mía se está preparando para otro programa bueno. Ejercicios, diversión, belleza, entretenimiento. La belleza es mía comienza con Mía bien arreglada, vestida y alborotada y dándole al meneo. Belleza es mía. Mía y tuya puede ser la belleza si sintonizas cada mañana en Estados Unidos a las 10 este programa y en las noches aquí en la República Dominicana en DR a las 9 de la noche. Bienvenidos, bienvenidos. Vamos, señores, a disfrutar, a brincar, a saltar y a despedir la semana. Así toda yo muy decentica porque tengo muchos médicos y yo soy de las que digo, cuando tengo otros tipos de invitados, yo estoy como más alborotada, pero cuando tengo profesionales en el área de la medicina, trato de venir lo más decente que pueda. Así que ya saben que este programa se caracteriza por guiarnos a todos, a los que están detrás de cámara, a los que están en sus casitas, a los que estamos frente a las cámaras, de guiarnos en el mundo de la salud para que la belleza se pueda reflejar en nuestros cuerpecitos. Así que vamos inmediatamente con el contenido para no perder tiempo. La belleza es mía. Le preguntan al viejito cuál es el más bonito. Bienvenidos a nuestro último programa del mes de febrero. 27 de febrero celebramos nuestra independencia como nación, luego del trabucazo dado por Matías Ramón Mella en la Puerta de la Misericordia y luego de que Francisco del Rosario Sánchez enarbolara la bandera tricolor en la Puerta del Conde, ambos inspirados por los ideales de Juan Pablo Duarte. Salve el pueblo que intrépido y fuerte a la guerra a morir se lanzó, cuando en bélico reto de muerte sus cadenas de esclavo rompió. Y así iniciaremos nuestra programación del día, dando gracias a Dios por la independencia que hoy nos permite ser la única nación del mundo con la palabra de Dios en su escudo patrio. Luego recibiremos a la doctora Patricia Modesto, odontóloga, quien nos hablará sobre bruxismo dental. Como también Harumi Beauty Center nos traerá el consejo de la semana sobre el rejuvenecimiento de cuello. Y por último recibiremos al doctor Joel Beltré, nutriólogo clínico, sobre los mitos de la alimentación en el embarazo. Todo esto y mucho más finalizando la semana en La Belleza es Mía. La belleza es mía. Astoa, señores, y ahora llegó el momento de colocar el día y nuestras vidas en las manos de Papá Dios, porque vuelvo a repetir por la enésima vez, yo, mi amor, soy de las que temo mucho al Creador. Aquí estamos, señores, haciendo y deshaciendo como que no vamos a rendir cuentas algún día, y esta que está aquí trata de pecar lo menos posible, de encomendar su vida a Papá Dios y sus acciones, sus pensamientos y demás, porque no solamente pecamos de palabra y de acción, no, también cuando pensamos podemos pecar. Así que para que Papá Dios pueda minimizar esa carga en nosotros, vamos con la iluminación del día de hoy, que está a cargo de Elois Cepeda. La belleza es mía, el toque de queda, de luna a viernes con Mía Cepeda, todo el mundo activado a las 10 de la mañana. Y si no hay luz, cojo pan del vecino a ver el programa. Gracias a Dios recibimos la iluminación del día de hoy. Romanos 5:1 nos dice: por lo tanto, ya que fuimos hechos justos a los ojos de Dios por medio de la fe, tenemos paz con Dios, gracias a lo que Jesucristo hizo por nosotros. Delante de tu Padre fiel no tienes nada que probar. Disfruta sus bendiciones y cuidado especial. Eres privilegiado, privilegiada, porque nadie podrá condenarte. Ya Dios te justificó. Honra cada día esta gracia y sé canal para que muchos conozcan su fiel amor. Dios te bendiga. ¿Tú estás claro que? Llegó el momento de empezar a desglosar todo el contenido de este viernes familiar y contamos con la presencia de una experta en la salud bucal. Recuerden que todo lo que somos es porque entra por la boca, y cuando digo todo es
todo. Y hay que mantener esa salud bucal siempre impecable, siempre nítida, para que, aparte de todas las bacterias que normalmente tenemos en esta cuna, porque eso es una cuna de bacterias, estas no puedan proliferar y llegar a los órganos y al resto del cuerpo, porque pueden pasar situaciones negativas y penosas. Y para que nos hablen acerca de algo que nos afecta a muchos y casi no lo sabemos, señores, que es que cuando dormimos, que podemos estar rozando los dientes y esto puede generar un desgaste en ellos. Esto se llama bruxismo y hay una chica muy bonita, muy bien puestecita ella, que conoce bastante de este tema y con ella vamos a estar aprendiendo un poquito más, porque aquí nos encargamos de darles informaciones a ustedes. Buenos días y buenas noches y bienvenida a La Belleza es Mía, a la doctora Patricia Modesto, odontóloga y por supuesto parte de la familia del grupo Odonto Álvarez. ¿Cómo está usted? Muy bien, hola Mía, ¿cómo estás? Viéndote hermosa, bien puestecita, divina, me Gracias, encantan. gracias. Oye, pasa algo, Patricia, y es que hay personas que tienen la ideología, esto no tiene que ver nada con tu profesión, ni esto es algo aparte, ni del tema que vamos a tratar. Ok. Hay personas que piensan que mientras más cosas se ponen y mientras más se arreglan, van a verse como más bonita, perfecta y quizás refinada. Y sin embargo, señores, mientras más sencillos estamos y mientras más cómodos estamos, nos vamos a ver mucho mejor. Menos es más. Así es, yo estoy 100% concuerdo contigo. Yo pienso que mientras todo sea menos, es más. Pasa algo que no todas tienen la dicha de nacer como nosotras, bellas y casi perfectas. Pero, señores, hay diferentes tipos de belleza. Entonces, estas bellezas pueden ser también atractivas sin ponerle muchas cosas. Solamente es que hay que saberle encontrar el punto para que lo bonito que tengas lo puedas resaltar sin exagerar. Ahora sí vamos con el tema y vamos a definir para las personas que no saben qué es el bruxismo. Ok, el bruxismo es una patología que consiste principalmente en lo que es apretar los dientes. Esto afecta mucho lo que es La masticación, la ok. masticación. Ok. ¿Y por qué pasa eso? ¿Por qué apretamos mucho los dientes? Y si es solamente que de noche que se da esto, o uno puede tenerle esa manía a cualquier hora del día. Principalmente se da de noche, pero también se puede dar en cualquier hora, dependiendo si la persona tiene mucha concentración, está pasando por lo que es mucho estrés, mucha ansiedad. Ahora mismo, en la actualidad, debido al COVID, esto está pasando demasiado. Las personas están apretando mucho los dientes. Uy, es decir que situaciones de presión, de ansiedad, de Sí. angustia pueden hacer que uno lo haga sin querer. Sin querer, así es. Cuando las personas están pasando por mucho estrés, están con muchos pensamientos, suelen hacer lo que es apretar los dientes. Ok. Y obviamente hay un montón de bruxismo, es decir, hay diferentes tipos. ¿Cuántos hay y cuáles son estos? Hay dos tipos de bruxismo. Ah, solamente dos. Ok. Sí, solamente hay dos. Están las personas que lo que hacen es que únicamente aprietan los dientes. Y están las personas que aprietan y rechinan los dientes. Ah, mira qué bien. Yo pensaba que se hacían las dos cosas en el bruxismo siempre y solamente No. existía este tipo. Es decir, que solamente está el que hace y Exactamente. está el que hace así y luego lo roza Ajá, y entre roza ellos. los dientes. Y ahí es que viene el desgaste y se ponen como planos. Exactamente, Que así se ven muy es. feos, dicho sea de paso. Así Así que gracias a Dios que existe un montón de un montón de tratamientos, un montón de prevención, así lo vamos a llamar, que Exacto. pueden evitar que esto suceda Esto si usted suceda. tiene este comportamiento. Pero Así es. aparte de la prevención y los sistemas que hay para uno evitar que el diente se desgaste, ¿existe también algún tratamiento psicológico que evite que la persona haga este movimiento, Claro apriete que los sí. dientes y los restregue y lo Claro que lime uno sí. con otro? Claro que sí, nosotros siempre recomendamos al paciente que trate de manejar lo que es su estrés y su ansiedad. Hay personas que van al psicólogo, hay personas que tienen casos un poco más graves que hasta van y le dan algo para que se relaje, para la ansiedad. Ok. Entre los tratamientos preventivos que hay o para paliar el bruxismo,
Veo que le ponen a las personas a veces como unos protectores de goma. Así es, son unas placas que se llaman placas miorelajantes. Ah, Son unas ok. placas que están hechas de resina acrílica. Esas se mandan a hacer, se toman una impresión de la boca del paciente y en el laboratorio protésico nos las envían. Nosotros la colocamos al paciente y así logramos que al dormir, el paciente la coloca y a pesar de que aprieta, está lo que está apretando lo que es la placa miorelajante y así evitamos lo que es el desgaste. Eso quiere decir también que aparte de esta prevención, esta placa, usted mencionó hace un instante que uno también tiene que manejar sus emociones para poder Así es. evitar entonces rozar los empeore. dientes. Así es. Entonces, ustedes lo mandan a donde un psiquiatra, un psicólogo o algo así, a esas personas. No. No siempre. A veces si vemos que el paciente está pasando por lo que es una carga muy grande de estrés. Ahora este año hemos visto personas con una gran carga por debido al COVID. Entonces les recomendamos que vaya donde un psicólogo para que Ok. maneje un poco su estrés. Y así entonces, de manera combinada se Exactamente, trata el exactamente. problema. Cuando los dientes están desgastados, porque hay personas que tienen el Claro. problema, pero no van donde un odontólogo Sí, no. a ver qué es lo que está pasando. Ellos creen que Sí, eso es normal. que es normal, que lo van a lograr solo, que se le va a quitar. Sí, sí, sí. Entonces, cuando le llega un paciente con estos dientes desgastados por la fricción entre Sí, la uno y fricción. otro, ¿cuál sería el tratamiento a seguir? Es decir, yo llego con bruxismo, con el problema ya gravísimo, con los dientes desgastados. Hay personas que Claro. lo tienen súper Sí, pequeñitos. pequeñitos, sí, Ya saben que el dineral que se van a gastar, mi amor, porque todo lo que tiene que ver con los dientes es costoso. Entonces, si no prevenimos, la cosa va a ser peor. Cuando llega una persona vamos a coger el caso más extremo. Sí. ¿Qué es lo que ustedes le dicen cuando lo ven al principio? ¿Cuál es el diagnóstico y luego cuál es el tratamiento a seguir? Bueno, cuando el paciente llega así, normalmente el paciente viene con mucho dolor mandibular y también viene con lo que es mucha sensibilidad dental. Si el caso está extremadamente grave, que ha afectado los nervios, entonces ahí hay que irse por los tratamientos de canal. Si no es así, lo que hace es una rehabilitación bucal, donde se agrega resina y se rehabilitan los dientes para rehabilitar lo que es la oclusión, la mordida del paciente y pueda morder normal. Ok. Y luego, bueno, diente por diente. Sí, así es. Atención, diente por diente, eso sale caro. ¿Se hace única y exclusivamente con resina este tratamiento? ¿Esta restauración dental? Sí. Se hace Solamente con resina, ok. También se puede hacer a través, si el caso es muy extremo, con carillas, tratamientos protésicos. El que tenga el dineral para poder pagar eso, que lo haga entonces, porque eso sí sale caro. Lo mejor es que vayan cuando ya tengan el problema y así se colocan su plaquita mío relajante. Y así evita que esos dientes se les desgasten y tengan que incurrir a un gasto extraordinario. Porque, señores, vuelvo y recalco, todo lo que tiene que ver con los dientes es extremadamente caro. ¿Sí o no, doctora? Usted Es lo sabe. un poquito caro, sí. Es caro, es caro. Ahora, lo que pasa es que hay opciones de opciones, Claro. alternativas. Y siempre en los centros dentales odontológicos le dan la opción a usted. Tiene esta opción, tiene esta Así otra es. opción. Dependiendo de su bolsillo, usted elige. Lo mejor siempre es que el paciente vaya en todo, no solamente con esto. Incluso cuando tú tienes una carie pequeña, ve cuando la carie esté pequeña y no cuando el problema sea muy grande. No cuando te quede medio diente o media muela. Exactamente. Sí, porque somos así, doctor. Bueno, yo soy de las que digo, cuando son niños, todo depende de la observación Claro, familiar, de la observación de los padres. Así es. Hablando de los niños, obviamente ellos no van a decirle, mami, yo fricciono, rozo los dientes en las noches o en el día o en cualquier momento. Sin embargo, está la manifestación del desgaste dental. Claro, así es. Cuando esto sucede en niños, los padres, ¿cómo deben de supervisar? ¿Cómo deben de darse cuenta? ¿Cuáles son esos factores, esos síntomas que pueden alertar a los padres de que algo está pasando con los niños? Normalmente lo que lo alerta es cuando el niño comienza a sentir dolor, el dolor dental o el dolor de la mandíbula. A veces los niños dicen, me duele aquí, porque las personas creen que el bruxismo solamente se da en adultos. Y no es así, los niños también pasan por lo que es mucho estrés. Sí.
Y más ahora, mi amor, con esta Así es, tecnología. Que, por ejemplo, encerrados ahora. ellos están, mi amor, que no quieren despegarse de las tabletas y de los teléfonos. Y cuando tú se los quitas, mi amor, están en un estrés, ellos sometidos increíble y esto puede causar que ellos puedan tener esta manía de rozar los dientes. Ojo con esto. Ok. Cuando una persona pasa por el proceso de restaurarse los dientes, de tratar de evitar rozarlos, ¿qué tiempo se toma esto más o menos? Bueno, Todo ese calvario. todo depende, porque, ejemplo, el paciente, aunque se rehabilite, no significa que ya no tiene el bruxismo. El paciente probablemente tiene que seguir usando su placa mio-relajante hasta que él deje de hacer eso de apretar los dientes, porque eso es algo que normalmente se hace de una manera inconsciente. Es decir, el paciente no se da cuenta de que anda apretando o rechinando los dientes. Sí, porque es algo que uno lo hace por instinto, es Así decir, es. y uno cree que es normal cuando no es así. Este bruxismo, aparte de los dientes, es decir, como uno lo aprieta todos Ujú. y hay una fricción en todos, se puede extender hasta las muelas. Sí, se puede extender. Yo sufrí de bruxismo también. Ah, pero gracias a Sí. Dios. Ah, tú también. Ah, gracias a Dios no se le desgastaron los dientes a ustedes. No, gracias a Dios. Es decir, que tarda en... Sí, tarda, sí. es que Porque eso es algunas duro. personas tienen un bruxismo un poquito más agresivo. Hay algunas personas que lo hacen de vez en cuando, mientras que hay otros que siempre están siendo bruxómanos. Ok, entonces me dijo que eso depende el caso, el tiempo de recuperación. Sí, todo eso depende, ¿no? No hay como que un tiempo establecido. Ok. Una persona, ustedes, bueno, usted y Samuel, que levantó la mano por ahí, que dijo que también padeció de bruxismo, una persona que haya padecido de bruxismo puede volver en un futuro Claro que a sí. recaer. Sí, puede volver a recaer, así es. Si la persona vuelve a caer en un estado, vamos a decir, de mucho estrés, de mucha tensión, también si la persona tiene mucho problema de lo que es la oclusión, si la persona no tiene los dientes muy alineados, a veces los problemas dentales pueden causar también bruxismo. Uy, señores, y nadie quiere tener una dentadura fea. Aunque ahora con dinero tú puedes tener Así la es. dentadura de ensueño, mi amor. Y si no, pregúntale a todos estos urbanos mal orientados que parece que tienen cajas de chicle Ay, sí. en los dientes porque le ponen... ¿Qué pasa, doctor? Es que no hay una Ay, sí, asesoría. eso O es es que una moda. cuando el cliente llega y dice, yo lo quiero así, y como insisten tanto, hay que hacérselo Insisten. así. Eso es lo que Ay, pasa. Hay Dios. algunos doctores, yo no lo hago, pero hay muchísimos doctores normalmente que siguen lo que el paciente quiere. Y lamentablemente Uy. se le dice color blanco inodoro. Así mismo lo Horrible. piden. Así Se ve es. asqueroso. Eso Su se ve- blanco, su porque no se ve florete. natural. Así Eso es. se ve como una caja de dientes puesta ahí. Se ve muy Justamente. feo. A ver, entonces, definitivamente el bruxismo tiene cura. Usted es un ejemplo de Sí. ello. Pero también, como Pero acaba de puede decir, volver a recaer. como acaba de decir la doctora Patricia Modesto, usted puede retroceder si no hacemos qué. Si el paciente no usa lo que es su placa mio-relajante, si el paciente no restablece sus problemas, si tiene algún problema dental que lo esté causando y no lo restablece, si está siempre en constante estrés, puede volver a recaer. Tienen que tratar siempre de tratar de manejar lo que es su estrés, su ansiedad, si el paciente sufre mucho de lo que son trastornos de insomnio, todo eso puede hacer que el paciente vuelva a recaer. O sea que tienen que no solamente en su parte de su salud bucal, sino también en su estado de salud mental trabajar. Señores, y obviamente aquí en La Belleza es Mía siempre tenemos solución para todos sus problemas de salud y de belleza. Y en el grupo Odonto Álvarez, que es donde yo asisto cada 6 meses para hacerme mi higiene bucal, que dicho sea de paso ya me Sí. toca. Atención, anoten ahí, visita familiar Mía Cepeda, y hermanas, madres, técnicos de Telemicro y todo. Voy a hacer una fila, mi amor, para hacernos nuestra limpieza bucal, nuestro mantenimiento a nivel de higiene, porque señores, si nos hacemos eso siempre, no vamos a tener nunca problemas. Pero como lamentablemente dejamos todo para el final, El último día. cuando hay un dolor, cuando hay una manifestación incómoda, ahí es Así que es. vamos donde los especialistas en el área, entonces ahí es que viene el tituá, el fuetazo, el golpe, el gasto. Así que así no. Así que vamos, doctora, ya para finiquitar, vamos a dar un pequeño consejito para tener una buena higiene bucal. Es decir, cuáles son los pasos que vamos a repetirlo por enésima vez, 400ª vez aquí en La Belleza es Mía, porque siempre me gusta recalcar para que la gente se le meta en la cabeza cómo debemos de mantener una higiene bucal perfecta.
Yo digo que siempre eso es algo muy simple y se repite muchas veces. Tienen que cepillarse 3 veces al día, utilizar lo que es su enjuague bucal y el hilo dental. Y claro está, ir siempre, por lo menos a sus citas de rutinas, cada 6 meses a su odontólogo de preferencia. Elo, llama al doctor, saca la cita, vamos tú, Joana, mi madre, las niñas, la abuela, el papá, vamos todos, mi amor, a hacer una fila para allá y nos vamos a hacer nuestra limpieza y demás, porque claro, nosotros visitamos Odonto Álvarez. Doctora, contactos, redes, ubicación. Nuestros contactos son en Instagram. Pueden buscarnos por lo que es Odonto Álvarez y también por mis redes, la doctora Modesto, Odonto Álvarez RD y doctora Modesto. También nos pueden contactar por el número de teléfono que es 809-373-4756 y a través del WhatsApp al 829-533-0222. Muchísimas gracias, doctora. Bella, hermosa y Siempre un espectacular. placer. Así que, señores, vamos a copiar de las cosas buenas de la vida para mantener siempre la belleza y la salud activa. Nos vamos a unas recomendaciones. Cuando retornemos, tenemos más invitados en este viernes familiar. Es mía, Aunque tú eres lindo, tú estás claro que la belleza es mía. Mía.